Càit an robh thusa an-diugh? Bha mi duilich. Bha mi trang anns an oifis, agus bha mo cho-ogha air a' fòn à Ceap Breatainn. Bha i a' dèanamh fiughair ri d' fhaicinn nuair a thèid thu a-null gu Alba Nuadh. Tha mi air a bhith air bhioran bhon a chuala mi gum bi mi a' dol a-null còmhla ri sgioba a' chùrsa chiùil. Bidh Ceap Breatainn glè thrang le luchd-turais anns an Iuchar. Bidh sinn air tìr-mòr Alba Nuadh airson dà latha, ann am Baile Phictou agus Antigonish, no am baile mòr, agus an uair sin siùbhlaidh sinn gu Ceap Breatainn. Am bi sibh a' fuireach anns an aon àite? Bidh sinn a' fuireach ann am Mabou agus a' siubhal air feadh an eilein. Chaidh bun-sgoil Ghàidhlig fhosgladh ann am Mabou. Sin a' chiad tè ann an Canada. Tha colaiste Ghàidhlig ann an Ceap Breatainn cuideachd, nach eil? Tha. Bidh cùrsaichean agus cèilidhean gu leòr an sin. Tha i ann am Bàgh Naomh Anna, mu uair a thìde ann an càr à Mabou. Siùbhlaidh sibh tro Hogama agus Baddeck. Tha na h-ainmean-àite iongantach. Chaidh àiteachan ainmeachadh le na Gàidheil a chaidh a-null às dèidh nam fuadaichean, agus cuid le Frangaich is Èireannaich, ach gu h-àraidh leis na Tùsanaich, na Mi'kmaqaich. Nuair a chaidh na Gàidheil fhuadach, chaidh mòran a-null thar chuan gu Canada. Chaidh a' Ghàidhlig agus cuid de dh'ainmean-àite a-null dhan dùthaich ùr às an t-seann dùthaich. An t-seann dùthaich. Is toil leam sin. Sin a their mòran ri Alba, ged nach robh iad riamh ann. Stèidhich muinntir na seann dùthcha coimhearsnachdan a rèir às cò às a dh'fhalbh iad, mar Lake Uibhist agus Gleann nan Sgitheanach. Chùm iad na dualchainntean aca cuideachd. A bheil e mar sin an-diugh? B' e na seann daoine gu h-àraidh a bha a' cumail nan dualchainntean aca beò. Tha òigridh a' bruidhinn Gàidhlig ge-tà, agus tha iad a' cumail a' chiùil a' dol. Chan eil mòran a' cluich a' bhogsa thall an sin. 'S fheàrr leotha fìdheall is piàna. Bheir mi leam am meur-chlàr agus am bogsa. Dè mu na brògan dannsa agad? Tha muinntir Cheap Breatainn uabhasach measail air dannsa, gu h-àraidh dannsa-ceum. Cuimhnich, nach dèan mise ach schottische. Tha e dìreach mìorbhaileach gu bheil daoine a-null 's a-nall eadar Alba is Alba Nuadh. Agus cò aig a tha fios nach till thu dhan t-seann dùthaich nad shàr-dhannsair.